uMcili noVuyo kwilali yakuLiefeld kubhiyezelwa igqala ubawo uMthumzi Mlenze owaziwa ke ngegama likaBawutshawe. Ukanti ke eligqala nesithwalandwe linconywe kakhulu zinkokheli zokuhlala. Kukho ke nemixhenso nemibhiyozo kubantwana bengingqi bendawo bexhensa bebhiyozela eligqala elithe lathatha amadoda lawenza amadoda angcono. Ukanti ke inkokheli zokuhlala zimtyibekile zamnika iwonga elikhulu lokokuba enze lo msebenzi ngendlela engummangaliso nangokusebenza ke ngenkuthazo, ekhuthaza ke namanye amakhangatha alandela emva kwakho kokuba azeke mzekweni. Ukanti ke le ngwevu ke ithe yathetha yakhuthaza ke namakhangatha, yakhuthaza noluntu, yakhuthaza ke namadoda okuhlala kokuba agcine isiko lolwaluko nesiko lakwantu. UBawutshawe ke ngumntu noko okusebenzele kakhulu ukuhlala. Ukuhlala ke ukusebenzele ngendlela yokuba abe likhangatha. UBawutshawe ube likhangatha iminyaka engapha kwama-30 esenza umsebenzi odelicate kakhulu, umsebenzi wokukhangathela amakhwenkwe esiwa ebudodeni. SinoVuyo ke sinelunda ngomsebenzi ixhego eliwenzileyo. Sinegugu singamadoda okuhlala sithi huntshu mdange, sithi huntshu chiyo. Ndiyayixhasa nalento yenzela uTshawe imeli ba ibizibekho ngoba izinto azenzile enetha zimvula ejonge abantwana bethu. Nam ndingomnye wabantu abandijongela abantwana bathathu abajongileyo ngokwangoku. Ndiyabulela kuTshawe kakhulu ngokusijongela abantwana jikelele kula magasela onke. uTshawe uyanetha, uhamba ngebhayisekile, ndingummelwane wakhe, ndiyijongile, andithethi uba ndithetha into endiyicingayo. uTshawe usebenzile. Eyona nto ingamandla kuthi kuqhwabela izandla utata uTshawe lo utata uMlenze njengoba ethatha umhlala phantsi ngoku engenasiphako. Ngoba eyona nto ibalulekileyo into yoba uthi ezandleni zakhe akho nomkhwetha omnye owakhe wabheka esibhedlele, akho nomkhwetha omnye okhe wabhubha. Nathi ke njengeforum sizonqendela loo nto uba really apha kwezi lali zange sayifumana ingxaki ekumila kunjalo. Kodwa ke eyona nto ibalulekileyo kuthi into yokuba siqiniseke nokuqaphelisa into yokuba ngabana yonke le nto ayenzileyo le minyaka ingamashumi amaninzi. Ibalulekile loo nto, sithi yanga la information iphaya kuye noluncedo akwazi ukulenza, ngoba xa sijonga ubukhwetha obu bubodwa buneengxaki ezahlukeneyo. Kodwa ukwazile ukuphumela phakathi kwezo zinto, wakwazi ukumelana nenzingo nenzeko ezikhoyo phaa. Kodwa ke sizothi ngoku kuye xa ehlala phantsi simqhobele izandla yaye futhi simothulela umnqwazi, ngoba asingabo bonke abantu abakwazileyo kuyihamba elinyathelo alihambileyo kangangale minyaka ukwenza lo msebenzi uphucukileyo. So eyona nto ibalulekileyo ukuthi esizoyiveza apha egameni likaChief Makinana yinto yokuba ngabana uTshawe yanga le nto ebeyenza angayikhuphela njengesisele senyathi kwabanye abaza kulandela, ngoba sivile indithi akhona amajoni athile awafundisayo. Siyivuyisele ke loo nto ngoba kaloku le nto ikuthiwa siskill yinto ekufuneka itransferwe. So siyayivuyela ke loo nto because xa etransfera le ngcima okanye le ngcinga yakhe okanye esi skill abenazo sokwazi ukuhlala naba bantu, ithi loo nto leyo sifumana ifuthe eli-right elithi igeneration yethu elandelayo ayizukusokola ngoba kukhona abantu abancance kwimibele efanelekileyo. Apha namhlanje ndize kwinkokheli enguBawutshawe, inkokheli yalelali ibikhankathela abantwana balapha eyingcibi esolusa. Ndafumana nethuba ke loba ndichaze uBuffalo City wenze ntoni kule lali yalapha. uBuffalo City usebenzile kule lali yaseLiefeld, uyenzile indlela, uzenzile itoilet, ucala job creation, ube nabo abantwana abayi-10 abathathayo for e-learners ephuma ku-public works, learnership ephuma ku-public works. Kubindothusile le yabafana namhlanje kuba bayabulela ukusebenza kwam. Leli theko ngokuba lenze apha ndaqonda uba into bendingayiqondi, kanti inkulu ngolu hlobo, kanti ijongiwe ngabantu ngolu hlobo. Nabantu abakhulu ke bebethetha apha
kanti abantu bajongile yonke into kuthethwe kakuhle kange ndigqekethwe bathethe le nto kanye ndikuyo. Sindinomnqweno ke apha ekuhlaleni ndandimane ndithetha ndisithi madoda njengoba sasiqhuba lo msebenzi sasinoko singamakhankatha amane amahlanu amanye amane rhoxa amanye rhoxa amanye amakhankatha kwashiyeka mna ndedwa ndathi no mandithenge ibhayisekile kuba ukazi wandinika ke ndayifumana ibhayisekile ndalula ke ngoku ndibajikeleze emqaqo naselifelti ngebhayisekile kodwa ndingayekanga ucela emadodeni uba kaloku makubekho uhlumelo kuyafuneka ngoba andiyontsimbi nam hleze ndiwena kule bhayisekile ndiqwalela ndingakwazi ukuya ebakhwetheni ibe ke ngoku ufuna iincwadi ebakhwetheni bomntu onencwadi yakusebenza sizawuthatha abantu sayithatha kwenye ilali. Ndingu-Anathi Cave kwiindaba zizwe litsha online TV ndiselifelt eQonce.